No, dat nuh do good. Dat nuh do good. Dat nuh do good. Dat nuh do good. One, two, three, walk. Yeah, man, so mi just reach inna house. Mi check di ting and mek yuh know wah. Something nuh right. Something nuh right, yeah. Wait, mek mi call yuh back. A wah dis a gwaan inna mi place? Mi nah do nothing, Pops. So wah all a dis? Wah dat? Yuh a turn big gyal inna pon mi? No, man, a nothing like dat, Daddy. Just one likkle TikTok trend. TikTok. Hey, mi tell yuh seh mek di internet turn yuh inna idiot, yuh know. Yuh want one trend fi do? Gwaan go find a work. Bruh. Pay one billion and stop breed breed up di whole a mi earring yah. Yuh want one trend fi do? Go find a wife and get couple pickney, cause long time mi want one granddaughter, one grandson, big head youth. Hey, mi know wah mi do, Father God, mi gi him a punish mi wid a tough head bwoy yah, yuh know. If yuh know best, yuh know. Clear out in yah and don't mi go inna room and come back come see dem sitten yah, yuh know. Bout TikTok trend.